What did I tell you today? Umudu ndi mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene Minister watsopano Engineer Vitumbiko Mumba amene ndi Minister owona za ntchito ali pa ground kugwira ntchito yake, ndipo iyeyu dzulo adali paliponse pa masamba a mchezo makamaka akuyamikira ntchito imene akugwira yofufuza bwinobwino kuti kodi Amalawi amene akugwira ntchito makampani kapena makampani amene akugwira ntchito Malawi muno ena akunja akusatira malamulo nanga akulemekeza ogwira ntchito awo. Izi ndi zimene Vitumbiko Mumba akuonesesa kuyambira dzulo pa 16 January 2025 kufikira lero lino pa 17 January 2025. Ndiye mwinaliyambire nkhani dzulo amene zinakhalira aminister amenewa asankhidwa kumene owona ndithu zogwira ntchito ndi za ntchito kuti mwina akupangidwa treat bwanji. Iwowa adapita ku kampani ina ya kampani imeneyi ya machina dzulo, ndiye adapita kumene kuja adaona kuti ogwira ntchito sakulemekezedwa komanso condition yake sili yabwino, so adalamula kuti kampani ayitseke kufikira ainake a kampaniwo akuanirise zinthu zina zimene zimayenera kuti zikhale mu ndondomeko mwake. Koma zodabwisa zapezeka kuti Vitumbiko Mumba lero anasididwa khutu kuti kampani imene munatseka zoija lero asegula ndipo akugwira ntchito. Izi aminister watamva sadasangalale, adapita konko. So tiyambire ndi kuti dzulo aminister adayankhula zotani kuwauza ainake a kampani, kenako tikuyikireni video imene yajambulidwa lero yoonesa mkwiyo wa Vitumbiko Mumba adapita ku kampani kupeza kuti ainake a kampani sadapange zimene Vitumbiko Mumba adanena zoyiseka, ndiye adalusa kumene kuja adapita ndi apolisi. Zidali chonchi. Video iyi ndi ya dzulo, kenako ikatha imeneyi tiponya video ya nicely in court, okay? But what I want to do is today, right now, closing operations until we work on all these issues. You understand? I don't need to hear from you because I've seen for myself, I've heard from the laborers whose pride is what I'm concerned about. Just from your office, how filthy it is. Your own office, look at this. Then what can happen to what gets to the warehouse? And because your people were refusing to open the gate for us, we had to wait for 10-15 minutes there because that guy was stopping us from entering. That's another violation. Because because they didn't understand. Whatever, whether you're sure or not, but the thing is, you stopped us, and it means you don't understand the laws of Malawi. You must familiarize yourself with the laws of Malawi and what this country expects from you people like you. So the operations are very close. And I want by tomorrow, Mr. Labor Commissioner, I want by tomorrow your work permit in my office. All the people I've seen 5 Chinese here so far. I want their work permits and their living permits. You mean a visa? A visa, yes. Yeah, we all have a visa. Yeah. They want their visa. I want their names, their visas, and their qualifications. Because I'm seeing other supervising, which is the work Malawians can do. We don't need Chinese to get the work. You understand? Yeah. So I want by the end of business tomorrow, the names of the Chinese expatriates here, their visas, and their CVs. You understand? And their qualifications. We'll verify with our system, we'll verify because I know I've worked Chinese before for 10, 15 years. I know what they do sometimes. So I know how to check. Kumeneko kunali kuyankhula kwa Vitumbiko Mumba, Minister of Labor dzulo pamene adauza ainake a kampani kuti ayitseke kufikira akwanilise zoyenera pa kampaniyo. Ndipo kucha kwa lero minister adasinidwa khutu kuti kampani imene munatseka dzulo ija lero yasegulidwa. Ndipo ministayo adapita konko umu ndi mmene zinalili lero lino pa 17 January. What did I tell you today? You said we should not work. What are you doing today? We called your PA asking what we should do. He said we should fix. What did I tell you? Which the PA? Who gave the number for the PA? He gave me
me the number. Mukubanga chibwani na Malawi. Eddie Gandamandi Batsanam. Who is he? Eddie Ruyuru. Hii namba yangu hii. Namba ndani. Kaileyo. For what reason? Munena uli. Ndinakufusa nizwe. Ndibange bwana. Ndio unaona ulipotumesa neno ndi mubange fix. Ndio unaona uli ndikuimbira sana after 2 hours. Then I called you. Munena uli bange fix. Ndio ndinalenda antu agali. Ndamina kubanga fix muno ndi bizinde zozo. You called me to bange bwana. Nodi ine am not the minister. Anduna ninazoti mukhonze kumeneko. That was it. And it's also you work for evidence. You guys are stupid. You're playing with games. Ndipo izi zili choncho minister watapita kumeneko anapita ndithu ndi apolisi ndipo amanga mkulu wa kampani ndipo a Zodiac alemba motere: mkulu wa kampani ya NT Plastic yomwe ili kwa Njewa Aziva Yuon Fei amunjata kamba kulephera kukwaniritsa zomwe anawalamula kuti akonze. Kampani yitu ndi ija yomwe nduna ya za ntchito a Vilumbiko Mumba anayitseka dzulo chifukwa cholephera kutsatira ndondomeko zoyenera za ukhondo komanso zotetezera ogwira ntchito. Lero amumba afika kumalowa anapeza kuti anthu akugwira ntchito kusemphana ndi zomwe analamula dzulo. Kampani ya NT ndi ija komwe eni ake anamasula agalu olusa dzulo pofuna kuletsa amumba kulowa kuti akayendere ndipo zinatengera apolisi kuti alowe. So zikumvekanso kuti mwini wake wa kampani atamva kuti Minister of Labor akupita kumeneko Vilumbiko Mumba, iwo adatseka pa chipata cholowera cha kampani imeneyi ndi cholinga chokuti Vilumbiko Mumba asalowe. Zimenenso zidawanyasa kwambiri minister amenewa. De lero lino ndi pamene iwo aso amapitako kupeza kuti kampani yatsegulanso, zimene zili zosemphana ndi zimene Vilumbiko adayankhula. De posaganiza kawiri katatu inaka kampaniwa ndi zimene tikumvazi kuti tsopano awamanga akupita nawo ku polisi kuti akayankhe zinthu zimenezi. What did I tell you today? You said we should not work. What are you doing today? We called your PA asking what we should do. He said we should fix. What did I tell you? Who is the PA? Who gave the number for the PA? He gave me the number. Mukubanga chibwani na Malawi. Eddie Gandamandi Batsanam. Who is he? Eddie Ruyuru. Hii namba yangu hii. Namba ndani. Kaileyo. For what reason? Munena uli neno uli. Ndinakufusa nizwe. Ndibange bwana. Ndio unaona ulipotumesa neno ndi mubange fix. Ndio unaona uli ndikuimbira sana after 2 hours. Then I called you. Munena uli bange fix. Ndio ndinalenda antu agali. Ndamina kubanga fix muno ndi bizinde zozo. You called me to bange bwana. Nodi ine am not the minister. Anduna ninazoti mukhonze kumeneko. That was it. And it's also you work for evidence. You guys are stupid. You're playing with games. Mpaka ninafusa. No se mo rurani. Out.